Bismillahirrahmanirrahim. Si kung ngaran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun, so Allah imataw ko pakaanta panyanon. Ebet ko pan sumagusungan na ipsuratiran. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Sabab kulimu ukadnan kaya Muhammad, nak naaba ka pembetengah. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Namataan narekka sumala abala sa dipteman. Wa innaka la ala khuluqin azim. Gumataan askana titu at tetak na ko parangayamala. Fasatubsir wa yubsirun. Nakilaing kad gukilayran. Bi ayyikumul maftun. O antawa arkanu imariribet. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mataan nasukad na nakanas kanya ni mataw ko tawa suminilay po ungkulalan yan. Guskanya ni mataw ko miya mangdag ko untol. Fala tuti'il mukaththibin. Nading kapagunuti sumiya manaplis. Waddu law tudhinu fayudhinun. Nakabaya ira na uba kabupluke kaansiran makaluke. Wala tuti' kulla hallafin mahin. Nading kapagunuti so umanibali sa paan na hina. Hammazin masya'in binamim. Atalian taan na ilalalakaw niyan so kapamangundur. Manna'in lil khairi mu'tadin athim. Pegeren kumapya am malawani abaradusa. Utullin ba'da dhalika zanim. Talibatak oriano to nawata sa zina. An kana dha malin wa banin. Kagia adna tamu kaya nagong mga wata. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Igira apu pengadianon sa mga ayatame nagiinian teroon. Ang mga iringa akabuke gumyanga uuna. Sanasimuhu ala al-khurutum. Tiapa namidin skanian sangirong. Inna balawnahum kama balawna ashab al-jannah idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Mataanas kami na tiniuba misiran. Lagi dukia tiuba mi kukimangarag ko pamumulaan. Guwani sa pasiran sa mataan na peragun niran dun skanian na pengabelagasiran. Wala yastathnun. Gudisiran penabiya. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Nakiali ko panuto at tiubo apu ungkukad na nakaasiran na kituturugun siran. فأصبحت كالصريم. Namia beloya lagi do gagawi iya malibutang. فتنادوا مصبحين. Nami tutawag siran ko kaya pitay kiran. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Pangabalaga kano ko pangumaan ni oskano na furagung kano. فانطلقوا وهم يتخافتون. Nalumyala kaw siran na ipupinanayran tero. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. Dad na makasuldr kanuron sa alungan na iya miskin. وغدوا على حرد قادرين. Na kumya balaga siran ka andi pa kaunot sa mga miskin na kitutugusiran. فلما رأوها قالوا إنا لضالون. Nakagi amailayran to, napitiruiran. Amataan na sa katano na tituam yang adadadag. بل نحن محرومون. Kena kasakatano na piapas rakatano. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. Pitero umapiakiran. Bakor kano daterwa, eno kano ditusbik wallah. قالوا سبحان ربنا إن كنا ظالمين. Piteruiran, suti sukad nan tano, mataanas tano na mimbaloy tanwa mga derwaka. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. Nasyang uran usabad kiran susabad dagi isiran sesendita. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. Piteruiran, suti sukad nan tano, mataanas tano na mimbaloy tanwa mga derwaka. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Nasiang orang usabad kiran susabad dagi isiran sesendita. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Peter wiran, hei duan-dua entano, mata anas ketano na mimbeli tanwa mga malawani. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. Masih kena sukad nan tano na sembian yan raketano sama pi adigiuto. Mata anas seketano na si itano din kukad nan tano, pangangarapan. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Itu din man susiksa ko dunia, na mataan na susiksa ko akhirat lebih mala, o siran nakatawiran. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. Mataan na bagian umiyaman ng gila si ikukad na niran sa mga surga apakadarandang. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. Ba mimbaluya sumimbabayuran tanga lagi du mga sala. ما لكم كيف تحكمون. Ino kanwai, anda manaya ikip hukum niyo kubekug. أم لكم كتاب فيه تدرسون. Baad na kitabiyo kapu pengadian yurun. إن لكم فيه لما تخيرون. Amataan na kakawan yurun sungani na kapili iyo. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. Antawa abaad na mga diyan di tanwa lumalagaday sa tamang tuwalungan na kiyama. Samataan na kakawan yusungani na ipkukumiyo. سلهم أيهم بذلك زعيم. Isun kakirano antawa akirani mga ngakuroong. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. Antawa abaad na mga sakutuiran. Napakadar pairan ni mga sakutuiran usiran na mamataan siran. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. Alungan nakasawaan na pamusuan wallahu itawag kiran sukas jujud na diran magagah. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Makasasanong sa mga kailairan. Akakukuluban siran sa kahinaan. Nasab na rasiran na iptawag kiran ko dunia sukasujud siran na kadadayaan niran. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Nabutawan niya kung kaaguso tawagi niya pakambukag ng kaya tutul. Seginton nami siran din sumiksa sa diiran katawan. وأملي لهم إن كيدي متين. Napakadadamain ko siran. Mataan na suantangan na mailot. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. Bakakiran pupengani sa sokay asiran na minipunod kiran na bayadan. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. Antawa aba sisi ikiran sumigagaib na siran ipupenuraton. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. Napentang ka kukumanukad na nakaguuba ka mabaloy alagi do Yunus. Amia tagu kotianus da. Gua niya makapangangarapan as kaniyan na kamamenemenan. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. Udaraw tas kaniyan ulimu apuun kukad na niyan. Na mataan na imbuang amiku tau gapagilidan. As kaniyan nakapapaawingan. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. Na pinilis kaniyan ukad na niyan. Na biyaloy niya napud ko mga bilang ataw. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. Namataan na may tubo na sumiyamangongkir na kipapas kairan din sabab ko mga kailairan ko kaya nagairan ko pananadm. Gugiran teroon. Amataan as kaniyan na tituwa pembetengan. وما هو إلا ذكر للعالمين. Nadakos kaniya na Quran. Inunta na pananadm. Arak o mga kaadna.